Sophie ydw i, a dwi yn intern creadigol fama yn Frân Wen trwy'r Academi yn M-SParc. So nes i roi cais i fewn a wedyn nath M-SParc di plesio fi yma efo Frân Wen achos o'n i'n efo ddiddordeb mewn y byd creadigol ac hwyluso creadigrwydd. So, o'r ddechrau o fy interniaeth fi, nes i deifio fewn i stwff merchnata, so nes i sgwennu lot o straeon ar gyfer socials ni amdan ein cynhyrchiad diweddara olion. So nes i sgwennu lot o stwff am hwnna, a wedyn nes i trefnu llawer o bethau ar gyfer gwyl yr adda. Sydd digwydd yn cae jyst drws nesaf i ni mis Medi. Ond oedd yn cyfle absolutely anhygoel i jyst deifio fewn i'r byd trefnu digwyddiadau. So mae Academi yn cyfnogi ti os ti wedi dysgu Gymraeg fel fi, neu os ti jyst ddim yn hyderus yn yr iaith fel iaith gyntaf. Mae'n rili dda, maen nhw'n rhoi gymaint o cefnogaeth iddi ti mwyn codi hyder. Mae yna cysylltiad efo dysgu Gymraeg, so mae yna cwrs o 10 wythnos, dwi'n meddwl, a mae yna opsiynau i cael coachio hefyd, so mae yna rili dda i codi hyder a codi ysbrydoli hefyd a jyst teimlo'r mor cyffyrddus yn y Gymraeg. So, interniaeth fi oedd yn 5 mis, so mae'n dod i ben jyst dechrau Rhagfyr, ond dwi'n gwybod rwan bod mae yna swydd yma i ni a dwi'n mor hapus a teimlo'n mor lycus bod maen nhw eisiau cadw fi a dwi'n rili mwynhau'r cyfle a dwi'n jyst mor gwerthfawrogi bod dwi'n gallu aros yn mewn maes dwi'n rili mwynhau.